Profesa Mafukeni Danison Julius afiti nonse munyenjere. Make mwana afike kusako akupeleka mbole kwa mamemba. Inde sana hapa. Unko mapeka Ndikale profesa. Mkazi wanga iwe kalapasi ndikuuzeza Mafukeni amapezeka kwa ngona chili chose amatangiza uzi we nyumba momwe mulili kofunika ino kukaniza ifuga ndalama ili paminga kofunika ino kukaniza ndatoba kukala maluzi Mafukeni nditandizeni iwe ngatosa kwila nyasi sunga emere iwe Profesa Mafukeni Kinene mbili ya Mafukeni amataniza jiri chose chimene munga sowe pa moyo wanu kumbali ya zizamba yeyo ni wakulu amene musowa banja kapena banja linata mfuna mubwererani kaya nkaza magayikita magwanita kumutsilika pompopompo amayiga basiweli omupirayo aganile amataniza zintu zambiri zoze ziningate kusodokoza mwilano wa bizinesi kubezereza soberwa emufuna kutikwimira kuchogera mutiti mumadada baba zoseza magwanita malingani kulimba tima kwa imiyo Imagina tera cheba, nisaba tirana, amatana nanso. Wazisa, Profesa Mafukeni. Wazisa, inano bizinesi, kaya msawa. Kwa mambala, muchite bwino asinganga nose muli mazi Mafukeni ndiwani ngati mukufuna kuziteteza udijigwa nje jisamalowe mubwere kwa iye
chilimanta kukumana naye Profesa Mafukeni. Iyeyo alibengaza chito inamukulira kufuna inu amene mukatsapira pamaso pake kubwera mokonza chicho sadza kuthandizani kusiyana kuti muzingokhala osadziwa chimene mukuchita. Ndambiri simudziwa kuti wamkulu Mafukeni amene mumakhala maiko akunja. Profesa Mafukeni ina no business kaya simple man. Profesa Mafukeni Tanison Julius wafika pa Malawi. Anthu akutali amaiko akunja komanso Malawi muno. Nkhani ndiyo mweji akandidwa izi. Mwa ineyo mawambiri ndilero za ubwino za profesa amanena ndi anthu. Ine ndikatero ndimangokwangula ndapita. Yeo sonome curandero semeteru zangare usaimu provincia de Nyasa regozi mosambicano mas agora shtaki malawiano yeu tratare medicamento tudo menos sida. Iyae zinalanga ndine Dr. Mandakwia kuchokera ku Mosambiki provincia ya Nyasa pano ndili kuno ku Malawi ndikupezeka chigawo chapakati kulilongwe komanso chigawo chakumwera ku Blantyre. Ndimathandiza mavuto wosiyanasiyana kupatula matenda aezi. Ambiri mumapanga business munamba kalekale pa kutuka ivi mutu wala mpando nyumba mulibe mukafika Dr. Mandakwia mavuto amenewo ata. Ena mukayala malonda pansika zuwa lose kugulisa bread imozi kapena muna tomato mozi kapena muna bigili imozi yambatatesi nkumadaba chikuchitika njani geni anu anzanu adaimanga. Ena pompo kumagulisa kumaiwe kumawulukula kugulisa bigili imozi bwerani ndikuthandizani chikoka cha business. Komanso ena mukagulisa ndrama yanu sioneka kumene mukuika kumagulisa kuma ndrama osaoneka mukafika kwa Mandakwia mavuto amenewo nditu ata. Nchito iyi sinayambire njala kuti kwatu kulibe chakudya ndiyambire njala kuti ndiyambe kusinganga. Nchito ndiyochokera manja mwa makolo
agogo wanga anali asing'anga kuchokera komwe ku Mozambiki, komanso ntapozi na gogo ngati amwalira ninapita ku Tanzania kumene kuli phiri lalikulu amati Kilimanjaro, linapita ku Sumbawanga kumenenso napita kukaphunzira ntchito imeneyi. Nitachoka kumene kunapita ku Nigeria kumene kumachita kuti kwa Abuja kumene anthu amakuza zokuza za masenga komanso kuthandiza mavuto anthu zokuza na za ulemerero. Ambiri pano pa banja kuti likome nyumba kati mulibe ndalama, banja silingakhale banja ayi limakhala maphokoso, koma nyumba mumafunika muzikhala ndalama. Ndakutengani mtengo umene natenga ku Nigeria ku Madagascar umene machita kuti kana mwano, kungotenga mtengo umene unkana mwano kuika mchikwama, kungofika musika ndalama zimangobwera zokha pompo kulemera koza phera mundu koza kusana mwazi wa mundu. Chifukwa chuma chimapoma kudya ndi achibale, ndi chuma cha ine sichophera ayi koma timakhwimira chovala chanu kapena thukuta lanu. Komanso tini mankhwalaja azibambo timakakati azibambo, koma katundu nditu ndi wang'ono kwambiri. Mukafika mandakwiya weka umasanga size tatu kuti mandakwiya nimafuna katundu wanga atalike chonjo kapena anenepe chonjo kapena akhale chonjo pompo mukamacho kwa ine zonse zimakhala zikuteka kwa Dr. Mandakwiya. Komanso azimayi ena mumata kusamba kuyenda pansewo koma osafusidwa osapasidwa moni masoka akuluakulu. Ukali mamuna kumango kulonjezani koma osakupangira ni yayi. Mamuna akakalibe ndrama banje limakhala ntendere nyumba, koma mamuna akakani ndrama kumango gona pazi kazi kunja. Mavuto amenewo ata. Azimayi amuna mango kutawani nyumba osagona ayi kumango ujuza zibwezi, koma muli pa umphawi limozi chikondi chinalipo. Lelo zata mukafika Mandakwiya mavuto amenewo nditu ata. Ena kubeledwa kwambiri kulima chaka ndi chaka koma pindi osaoneka. Bwera kwa Dr. Mandakwiya kupase nikafumba kuti mukamakolola zokola zanu zikhale zooneka pamaso pa anthu. Ena mmafunafuna mutamanga nyumba yabwino koma zimakanika chifukwa chani mwayi wanu anthu ena adawukhalira. Ena kugwira ntchito malipiro okwanira kwa bwana osakupasani iyayi, mukafika Dr. Mandakwiya pompo ndalama yanu azakupasani. Kati munagwira ntchito malipiro abwana kupanga utambwali kukupasani. Komanso ena munapita ku skulu kufunafuna ntchito osaipeza, mukafika kwa Dr. Mandakwiya pompo ntchito imeneyo muyipeza. Ena malaisesi akungola mtumba kuti mufunde ntchito tumpeze gali moto musiyendesa ntchito osaipeza. Zimenezo Dr. Mandakwiya amathanazo, kusirika nyumba, kusirika thupi, komanso ndi zina zambiri kwa Dr. Mandakwiya zimateka. Komanso mukufuna amuna anu kapena mkazi wanu mukufuna musike akamagonana ndi mamuna wina, mkaziyo ni mamuna azikanilirana. Tukufatu basi ni example mmezi machitika kwa Mandakwiya. Zaine sindipanga edit, zaine limapanga zooneka ni maso chifukwa ndazipuzira zinduzi. Amene apanga edit aja ndikuti sana puzire, anango puzira kuyankhula ndikuta mawu. Tupata asing'anga ena kuti apange chimene wamakwanisa kwawo ndikuonyoza kwanyoza asing'anga nzawo amene yasiti sing'angayi. Nsing'anga zifotokoza zimene akutana kuti akuziziwa ndi mmene ife timazipita komanso maphuzo tinapita anatipuza zomwezo. Mundu azifotokoza kandi pa interview kandi pa wireless kandi pa TV afotokoze zimene akutana akuchita, koma asing'anga ena ife yolephera saziwa mango lalata kwanyoza asing'anga ena. Ndiyene sindichonjo ndimapanga za popopopo za live chifukwa ndazipuza zinduzi. Ichi ndi shambu kati mkazi wanu amaenda udyo na amuna ena mmampeza kuzera kusimu zimenezi mkazi wanu akatagulani mamuna wina amakanilirana kumatana kati agalu mwachidule muone mmene zimakhalira. Awa ni maprankers amene anthu mmaziwa mmapanga trouble kapena njuga, koma izi ndi ntchito imene ine ndimaphunzira kuchokera ku mankhwala achikuda komwe ku Nigeria kumene kumachedwa kuti kwa Abuja. Ndimagwira ntchito imeneyi wina aliyese akhale akuona kuti chikuchitika ndi chani. Maprankers amene ndikwawerenga kumaosewa amapeze kuti akumatana kuzera ku mankhwala achikuda. Apa timawerenga chimozi ndi apa sotifa zinthu zimezi tizilumikize chikhale kati chinthu chimozi kuzera ku mankhwala achikuda osati za editayi. Muona ichi ndi prankers chimene timawerenga chimozi ndifa zinthu zimezi zimatane zikhale chinthu chimozi aliyesadziona amene mankhwala kati mkazi wanu amaenda kudyo timamata chambu lindani kodi ndi amuna ena amakanirana
pompo zimachitika kwa Dr. Mandakwiya isi edit kumazone kali maso chimene chijetika funa tikazonti muleka nizi Yesu alekani zimatasi kuteka kazo ndani kumasura kukhala bwino mene analiolamuna numukafuna kwa manga zimateka zindu zalekana kumazina matana si edit zimachitika ndi maso pompo chambu chokanilana tike pasi tikuona kuti apa pali chakumwa chimenechi nditu chakumwa chimenechi mmene mukuchoneramu chimenechi nditu chifuna chikhale afu chilekezere pakatikati pa kuti zimateka bwanji iyayi umene ufiti wa Dr. Mandakwiya chakumwa chimenechi nditu chimakhala afu koma osatayika basi tingokuonesani uluso limene limachitika muziona bwinobwino chakumwa chimenechi koma sichitayika iyayi umupeze kuti chakumwa chimenechi nditu ya pasi palibe koma chikukhala afu koma daba kuti chikusowa choka chakumwachi chikuchitika ni chani mmene inu mukuoneramo manja mulibe komaso libe koma chakumwachi ndi mmene chilili izi timapanga kuzera kumankhwala achikuda kati niyo kumunda kwanu mukufuna mungu amakubera ni kudimba mukufuna mungu muzampezere pompo amata kugwira chimanga kapena zimbe amakanira pati pompo kati kudimba kwanu amakuberani pali zinthu zimene zambiri zimene mapanga koma chifukwa cha nthawi chifukwa ngofotokoza mavuto kati mukufuna kulemera koza phera mundu bwino kwa Dr. Mandakwiya pobwera mutenge chikwama chanu chimimati laptop bag timakutenga ninkana mwanu kuika chikwama kungoika kuchokolatika kuzunga pansika kapa filling station drama zimakaza bwencho kwamamu inu makaja ndi banja lanu zoza phera mundu komanso zinthu zongokubya tukuta ndi chovala chanu ndikafika hapo ndimati mwento obrigado wosinyora namba la phone zanga 092 32788 092 32788 082 63 33 967 082 63 33 967 imene ndi namba phone yanga subtraction koma imbani Bible limati musafoke funani muzapeza gogodani azakusegulani pembani azakubasani ndikatero iyo Otikambara kandorima Ngwihe na jabali ndorima Janisi oneku mendorima Akwasi mutene karaka na mapozo afo Akati se bwe Buna konye meta ojisi ya buru Asi
ngene bopawulisa makana iye akujeniwe tiyana mbwaka pano pasopano patha zaka 25 pamene nsembe za mudzi wa udatu zimayenera kuperekedwa kwa mizimu yamphamvu kwambiri imene imalamulira mudzi umenewu. Nthawi sopano yakwana. Mizimu imeneyi ndi yamphamvu kwambiri dziko lonse lapansi. Imatha kupha komanso imakwanitsa kupereka moyo. Imakwanitsa ngakhale kupha ziwanda zinzake. Mphamvu zake ndi zodabwitsa. Mphamvu zimene sitingakwanitse ngakhale kufotokoza kwake. Mene tingazionere ndi kuzifotokoza kwake tikhoza kungonena kuti ndi ziwanda za mphamvu zosaneneka. Walandiridwa Obina, mwana wa Adibe. Iwe ndi kuwala pa iwe wekha. Ndiwe munthu amene unasankhidwa ndi milungu. Takhala tikudikira kwa nthawi yayitali kubwera kwako. Olemekezeka Dr. Mandakwiya, ine ndine Obina, kango panda mantha. Kodi udikira kuti tsiku lako lowala lidzabwere mdima ndi pamene udzayankhe zimenezi? Kodi udikira kuti mafupa ako komanso mnofu ako zidzasanduke phulusa komanso magazi ako adzaume ngati munthu wakufa? Ukufuna zidzafike choncho ndi pamene udzavomere kutenga chimantu cha mizimu? Ndi munthu yekhayo opusa amene amadikira kaye kuti zopweteka zimupeze ndi pamene amavomera kupanga chinthu choyenerera pamene akumva kuwawa. Kodi udikira nthawi ngati imene idzafike kwa iwe pamene udzavomere chimenechi kuti udzayambe kugwiritsa ntchito? Dzina la Mbuye wathu kufika kwake layiwalika. Palibe mtumiki wina aliyense amene akulilemekezanso. Amene anakupatsa moyo ali ndi ufulu kukuchotsera moyo nthawi ina iliyonse, ndipo palibenso yense amene angakutetezere. Ngakhale thupi lako lidzakanidwa kudyedwa ndi zilombo zimene zimadya thupi la munthu likakhala m'manda ngati ungakane zimenezi. Madalitso ali nawe pa nthawi inoyo. Chipambano komanso ulemu chili mudzanja lako, makamaka pa masiku onse a moyo wako. Kubweranso kwa mphamvu zina zatsopano m'mudzi muno zili m'manja mwako, pokhapokha ngati ungalole kugwira ntchito ndi mizimu. Mwanena kuti mizimu? Mizimu yake iti? Mizimu yaifa mwana wanga, yotchedwa Sulugede. Never. Ndikuti never. Mizimu yomwe imene magwiritsidwa ntchito ndi bambo anga kuti dalitse mudzi wathu onse uno. Koma inawapha bambo anga, palibe chilichonse chimene tikhoza kulosa panopa. Ntchito yomwe imene bambo anga amagwira ndi imene mukufunanso kuti ineyo ndigwire? Ndikuti never. Pamenepo zikuonekeratu kuti sunazimvetsetse. Ntchito yayikulu inagwirika koma bambo ako analephera kutsata malamulo. Zinali ntchito zawo, ntchito za bambo anga osati ntchito zanga. Ndiye tiulole mudzi wa udatu kuti ukhale phulusa lokhalokha, koma ine sindingatsate njira imeneyo pang'ono. Iwe ufutika kwambiri. Chabwino zikhale choncho.
eya ndikubwera. Mwadzuka bwanji sana? Ndadzuka bwino, nanga iwe? Ndili bwino. Mkazi wanu. Mkazi wanga? Osati mkazi wanu, mwana wanu. Mwana wanga chitika ndi chani? Amapita ku skulu wagudwa ndi njinga. Mwana wanga sali bwino. Chachitika ndi chani? Sindingathe kufotokoza kwake. Ndimapita kukagula ndiwo. Ndi pamene mamva kulira kwa mwana wathu. Ukanaona mutu wake. Mutu wake? Hey, Anesta, diga. Mwana wathu ali bwinobwino koma? Chimene ndinganene ndi chakuti tiye tipemphere kwa Mulungu. Mwayi okhala ndi moyo ndi 20%. Ndiye tiye ndingopempherera Mulungu basi. My God, why me? Why me? Jesus. Madamu. Tili mba patient ena amene adwalaso kwambiri ku chipatala kuno. Ndiye musasokoneze chonde. Kodi pali ubale wanji pakati pa kuwala ndi mdima? mdima ndi umene unayambira pa dziko pano, mwina waiwala zimenezo. Nkhani ndabwera nayo pano ndikukhuza ndi mwana wako opusa amene akukana kuyitana kwa milungu. Sinnabwerere iwe mzimayi, munthu amene mizimu inamusankha, amene samasiyidolo pang'ono. Ukufuna chani unze? Chimwene wako akuyitanidwa, ndipo zimene zikuyenera kuchitika. Chifukwa masana ndi nthawi yabwino imene tingayang'ane mbuzi imene ili yakuda, chifukwa ngati kungade kukhala kovuta kuti mwini wako mbuzi imeneyi ayipezeso. Tafera nzanga, ngati ukufuna mwana wanga alowenawo mu chikhadwe chonyasa chimene anthu mmapanga chija, ndikufuna ndikuze pamaso pako kuti zimenezo sizitheka. Baibulo limanena kuti Satana adzakulekerani inu anthu oyipa inu, koma mphoto yanu ya uchimo wanu ndi imfa. Yesu Khristu ndi njira, ndi kuwala, komanso ndi moyo. Tikatsata mu njira yake, chilichonse chidzayenda bwino. Nthawi zonse chilichonse ndi chotheka. Pamene polankhula chimodzimodzidi ngati mzimayi. Umuze mwana wako andipeze mofulumira kwambiri. Kupandapo mvula yamphamvu imene mugwere iyeyo imugweranso wina aliyense wa mabanja lanu. Palibe malo amene mungabisale nonsenu apa. You and your family are the ones who not have a hiding place. The Bible says, and I will say of the Lord, He is my refuge, my God, my God. In Him will I trust. Surely He shall deliver me from the snare of the fowler, and from the... Amai, basi apita basi. Musadandauleso, musazivute chonde. Oh yes, Ambuye. Ndinali nkati kwambiri mwa uzimu. Tithokoze Mulungu kuti wanditulutsamo. Munthu ameneyi ndikanamugwetsa mu uzimu. Ndedikira kani ndikuze mwana wanga. Usalole wina aliyense adzakusokoneza lokunamiza. Ndiwe m'bado osankhidwa, m'bado otsata Ambuye, m'bado umene sudzapanga nawo chilichonse choyipa cha m'mudzi muno. Called forth to show forth the praises of Him who has called you out of darkness into His marvelous light. Peter, ahead. We move. Ndetiye tembenuka. Mark time. Left, right. We are marching forward. Hallelujah. Amen. In the name of Jesus. Hallelujah.
zili bwanji Sam? Ndikuwuzeni chilungamo mister. Mwanayo wavulala kwambiri ameneyi. Ali ndi bala lalikulu kwambiri mmutu mwake. Zimene zikuonetsa kuti mwayi wake okhala ndi moyo ndi ochepa kutengera ndi mmene zinthu zilili panopa. Mavuto ngati amene wawa ndakhala ndi kuwapanga operation akuluakulu koma ndi ochepa amene amapulumuka. Mukufunika muzipemphera komanso ndalama yoti ndikagule zinthu zina zake zimene zingafunike pogwira ntchito imeneyi. Doctor, chonde ndimvere nikoni. Motengera ndi mmene mwana wanga alire ndi zinthu zoti zikundiswa mtima wanga. Okay chabwino, man to man, nena ni chilungamo. Ndipange bwanji? Palibe chimene ndingapezepo ndi zinama kapena tizingolankhulana pano. Akufunika madrip 4 amagazi. Wataya magazi ochuluka kwambiri mmene amabwera kunoko. Mkazi wanu zimene zakuwuzani. China azibayidwa Jackson pakangotha 2 hours ina iliyonse. Choncho mmodzi mwa manesi anga azikhala busy ndi mwana wanu. Chifukwa chani Mulungu? Chifukwa chani mavuto amene akundigwera ine? Ndi chani choyipa chimene napanga ine? Madamu, ndikudziwa kuti ndi zinthu zopweteka kwambiri kwa inuyo nonse ngati mwana wanu. Koma chimene chikufunika pano mukuyenera kuthamanga ndikupeza njira kuti mwana wanu akhale bwinobwino. Ndi zimene zikufunika pa nthawi ino. Zimene zikuyenera kuchitika mofulumira kwambiri. Kuti mumpulumutse mwana wanu zifunika ndalama zingati? Tikufuna 150,000 naira. Ndalama imeneyo tegulira mankhwala komanso magazi. Ndiye muyesetse ndalama imene muyipeze mofulumira kwambiri kuti mwana wanu alandire chithandizo. Kunena chilungamo doctor, ndilibeke nakalikose. Kunena chilungamo, ndilibeke taona ni matumba. Mulibeke nakalikose mu doctor. Kulibe so kulikose mmene ngapeze ndalama ine kulibe. Taona ni mwana wathu mmene wadwalira muthandizeni koma. Chonde pangani chilichonse ndilibeke nakalikose ndilibe. Mukanena kuti mulibe ndalama ndiye mukufuna kuti mwana wanu afe. Mwa nthawi inoyo ndalama ndi chipulumutso. Uyimbira zinzako kaya azibale yako wina alisakho zokubwereka ndalama. Ngati supanga choncho palibe chilichonse mmene ngalankhule ine pa nthawi ino. Ine ndichoke. Bweretsa ndalama nchimwene. Adade, kodi sister amwalira? Samwalira. Khala olimba. Samwalira wava. Usadandaule. Biko, don't leave me. Biko, no. Don't leave me, please. Bwanji wina zinanga mokuwa choncho. Nchimwene. Ndili mavuto akulu kwambiri. Mwana wanga nena wagona kudwala ali kuchipatala. Ndikufuna thandizo lako chonde, thandizo lako. Chamuchitikira ndi chani? Akhala sondani zanthu zanjinga zomwezi zangomugunda mwana wanga mpaka nazathawa. Pano pandikunena pano mwana wanga waphwanyikiratu mutu lonsewu ndithandize. Doctor akuti pakufuni 150,000 kuti ayambe ndilibe ndalama koma. Ndilibeke nakalikose ndifuna iwewo ndithandize. 150,000 naira? Yeah. Ndi ndalama zambiri zimenezo. Hey, ndilibe ndalama ngati zimenezo. Ndero tipange bwanji? Ho, Obina. Ndichifukwa chani mavuto ngati amene akugwera iwe? Sindikudziwa. Chimene chingachitika apa, okay ndi chipatala chanji. Kuti mwina make ndikhoza kuthamanga opesa ndalama kuti ndikakupeze ku chipatala kumweko. Ulibe kenakalikose kamene uli nako ndikangopanga deposit kumeneko. Kenakalikose kamene uli nako. Obina, ndi wenzanga wapa mtima. Ndilibe ndalama panopa. Ndikanakhala nkanakupatsa. Ukuona zimene ndikuganiza? Ndikuganiza kuti upite kwa mchimwene wako kapena kwa mayi yako. Ukafuse ngati angapezeke ndi kenakake. Kenakwenenso ndikayang'anang'ana kenakake ndikakupeza. Chipatala ndi chipatala chanji.
Felistas ukuidziwa Felistas okay ndikupeza kumene kuli mwana wanga kumeneko usalephere chonde ndikupeza kumeneko ndibwera chino ndi chaka cha 25 tsopano. Chino ndi chaka cha mizimu. Mpaka pano tilibenso munthu wina aliyense amene angakwanitse kulumikizana ndi mizimu kuti tipange ngati kuyeretsa mudzi wathu, kukhala chiwonongeko chachikulu kwambiri ngati zimenezo sizichitika. Oyeze ukulankhula kuti chani kodi? Sukuona kuti mbewu zathu sizinachite bwino chaka chino mesa zimene zambika kale kodi? Mudzi uno uli mavuto akulu kwambiri. Mwina ndikukumbutseni kuti mudzi wathu uno tikumapita midzi ina imene yatizungulira kumakatenga madzi ndi zakudya ngati china chake sichichitika. You see, mudzi uno muchitika zinthu zoopsa kwambiri ngati china chake sichichitika. Ndinapita ku nyumba kwawo mawa leloli, ndimafuna ndikakambe nawo ndekha. Ndinakumana ndi mayi yake komanso chimwene wake Peter. Iyeyo kunalibe, koma ndinasiya uthenga wanga kumeneko. Mwina tingopempha Mulungu kuti imusinthe maganizo ake, koma ndi udindo wake kuti apange zimenezo. Sikuti zangobwera ngati ufumu kuti ukuchokera kwa bambo wake, ayi si choncho. Koma Mulungu inamusankha kuti agwirire ntchito Mulungu, koma akuyenera kupanga zimenezo mofulumira kwambiri kuti zinthu ziyambe kuyenda bwino. Abwere kuno, abwera amene abwera alibe chisankho chilichonse, bola zitatero. chimwene nkhope yako ikuoneka chonche. Ukuoneka udandaula. Chiliyonse chili bwino bwino? Palibe chimene chili bwino. Ine sindili bwino, banja langa lonse silili bwino. Sizikuyenda pang'ono. Pamene tikulankhulana pano, mwana wanga nena pano pali ku chipatala kudwala. Chachitika ndi chani? Anapanga ngozi. Ngozi yayikulu kwambiri. Ho Mulungu wanga, ho ambuye inu, ambuye ndinana manga ngoziyo. Nena mwana wanga. Mene zilili zinthu sizili bwino pang'ono. Shut up. Shut up usalankhulaso kuti mwayiwala zimene makuzani. Taonani, muziwerenga Baibulo. Taonani, amanena kuti ngati uli ndi chikhulupiriro chokwanira bwino, ukhoza kuliuza phiri kuti suntha ndipo likhoza kusuntha. Khala ndi chikhulupiriro. Mukutanthauza yani mukanena kuti ulisuntha phiri kutani? Zimenezi sizikugwirizananso ndi kusuntha phiri. Popanda kugwira ntchito chikhulupiriro palibe. Ndikufuna ndalama mayi. 150,000 naira kuti ndikapulumutse moyo wake. Kodi mungandipatse? Chonde 150,000 ndi choncho. Izi ndi za serious. Tipange bwanji? Ukudziwa chani? Unditengere kumene ali, ndifuna ndikamuone pompano pano. Amayi ndikufuna ndalama. Siringapite kumene kopanda ndalama. Ndithandizeni, muli ndi ndalama? Ndilibe ndalama, komabe ndili ndi Mulungu. Ndili ndi Mulungu wakumwambayo. Chikhulupiriro changa chonse chili mwa Mulungu. Mulungu atipatsa ndalama, atipangira zozizwitsa. Tiyeni. Ndidikira nditsekeka chitseko. Chimwene zinachitika motani? Nena, dzuka tipite ku skulu. Dzuka chonde. Pano patichedwa, dzuka tipite ku skulu. Imilira chonde. Chinedu. Usamusokoneza amene. Adada akakusiya ku skulu. Akadzuka akupeza. Wava bwera. Jesus Christ of Nazareth. Ndi ndani munthu oyipa amene okwanitsa kupanga zimenezi kwa mdzukulu wanga ngati ameneyi? Sizidzamuyendera olo pang'ono.
Chineke ga-akpọ ya ọkụ. Egbe eluigwe ya agbawa ya isi. Sizamuyendera olo pang'ono. Palibe chabwino chimene chidzabwere kwa iyeyo. Mulungu adzamuweruza. Mulungu adzamuweruza. Mulungu adzathana naye. Amayi basi. Mukuyika temberero pa munthu amene simukumudziwa. Ino ni nthawi yomapemphera. Ino ni nthawi yoyitana Mulungu wanu kuti apulumutse ameneyi. Osati nthawi yomapanga za matemberero. Chonde ino si nthawi yake. Ayi Peter, samala chonde. Usamale chonde Peter, usamale. Undilole ine. Ukundiona ngati basi ndikulankhula mbwerera panopa? Chonde ndilankhule bwino chabwino. Zitheka bwanji munthu kumugunda mwana wang'ono ngati ameneyi? Ndikuthawaso. Mawu amanena kuti oyipa adzalandira chilango. Komanso Baibulo langa limanena kuti chilango chachikulu chimadzera muimfa. Zimene zikutanthauza kuti kulikonse kumene aliko afa. Ndichoncho amwalira ameneyo. Komanso tiye tipemphere. Joy ali kuti? Ali ndi anesi. Akuti sindingakwanitse kumamuonera mwana wanga chonchi. Komanso nditanyamula mwana wang'ono ngati Joy. Mwana wanga akufa pang'ono. Taonani, amayi. Chonde ino si nthawi mangolankhula. Peter, tiyeni tikondaneni chonde. Aliyense amene ndalama angotulutsa timupulumutse mwanayi chonde. Tithani nalo vuto limene lipo mpano. Ya, okay. Aliyense akonzekere. Panopa tipemphera mwamphamvu kwambiri. Tipemphera tiyatsa moto pano wamphamvu kuchokera kwa Mulungu. Sekulani pakamwa pano. Tiyambe kupemphera. Fire. Holy Ghost fire. Pursue them, Holy Ghost fire. Oh, pursue them, Holy Ghost fire. Pursue them. Fire. A doctor afuna kumane ndino. Fire. Oh yeah, fire. Everybody, open your mouth. Fire. Mr. Obina muganiza kuti mukupanga chani? Moyo wa mwana wanu uli pa chiopsezo. Ndinakuwuzani kuti kapezeni ndalama kuti tiyesetse ife kumuthandizapo. Mwakatenga anthu odzamupempherera. Kodi imene ndi njira imene mungamuchiritsire mwana wanu kodi? Sindikunena kuti kumupempherera munthu ndikulakwitsa. Koma pali zinthu zimene tikuyenera kupanganso. Taonani, ngati china chake sichichitika pa nthawi inoyo, amwalira. Kunena zoona doctor, sinatenga anthu odzapempherera. Awo ndi mayi yanga. Doctor thandizeni. Ndinakuwuzani pa nthawi imene machoka ku chipatala kuno kuti ndilibeke kalikonse. Sindingakunamizeni. Ndathamanga pena lonse sindinapezeke kalikonse. Ndilibe uisoni chimwene wanga wankulu naiso alibeke kalikonse. Chonde ndithandizeni. Pulumutsani moyo wa mwana wanga, ine ndidzakulipirani. Ndikulonjeza ndidzakulipirani. Chipatala sichimayenda ndi malonjezo Mr. Obina. Mwalanga ndili ndi magazini muno? Ndilibe. Ndikuyenera kupita m'mafamasi kukagula magazi. Ma Jackson amene mani nawo muno mulibemo. Ndikuyenera kukagula. Chilichonse chikamuchitikira musandide ine. Chonde a doctor, ngati pali china chimene mukhoza kupanga kufikira mawa tapangani. Ife tithamanga lisanafike mawa. Mutilole tamange pofika mawa ife tikhale tabweretsa kenakayi kuno. Chonde ndimangofuna mudziwe kuti mukalowetsa umbuli mu zinthu zimenezi, zinthu zikusokonezani. Mapemphero abwere pambuyo. Ndiyesera kumbali yanga. Oi,
palibe wina aliyense mnzanga amene akuyesera kundithandiza ine. Ndinalakwa chiyani kuti ndalandire zimenezi? Ndilidi limene ndidzayime ngati mamuna kutengapo gawo kukwaniritsa zosowa za banja langa. Palibe chilichonse chimene ndimapanga cha nzeru. Palibe ngakhale pang'ono. Pamene anthu ena kunjaku akusangalala, pamene anthu ena akusangalala ndikumaona kuwala pa moyo wawo, ndi pamene ine ndikumva kuwawa kwenikweni kwa moyo wanga. Njira yothana ndi zimenezi ndi chani? Obi na. Obi. Umagona kodi? Ndeno zili pati pano, zinthu zikuyenda bwanji? Sindikudziwa. Sindingalankhule zambiri pa zinthu zimene sindikudziwa kena kalikonse. Sindikudziwa. Ndimayenera kubwerako ndi mwana wanga wamuna. Koma pa nthawi imene ndimachoka ku chipatala dzulo sanali bwino ngakhale pang'ono. Ndi zopweteka. Ndinakupempha kuti ubweretse ndalama kuti mwina maka dokta ayambe kumpasa chithandizo. Chinachitika ndi chani? Pepa mchimwene wanga nthawi inachulukadi. Dzulo ndinapita kwa anthu ena ake amene amandibwereka ndalama makamaka ndikavutika. Ndinapeza ena sindinapeze komabe amene napezano ndipatsa kena kake. Ndinapeza kwa ndalama kwana 10,200 naira. Ndikudziwa kuti ndiyochepa koma upeza bepo yambira. Ukudziwa ndi wenzanga wabwino ndipo ndidzapanga chilichonse kwa iwe. Kamene kandikochepa kamene ndakapeza ukhoza kuyambira popena pake. Olozidakhala kuti mwina maka zinthu zake zikuvutavuta utengebe ndalama imeneyoyo pita kwa dokta mwina akapangepo kena kake. Koma ndikhulupirire lero lisanalowe ndipeza sokena kake. Ndizokha zimene wapeza? Zikomo. What? 10,250 malo mwa 150,000 naira. Ndinyamule zina zake ndizipitanso ku chipatala. Okay, chabwino ndikudikire pano ine. Peter, tikupita kuti? Kodi pamene pali pange bwanji? Tipemphera ku nyumba kwawo kapena tipite ku chipatala konko? Amayi tikupita ku chipatala panopa. Ndikukhulupira Robi naso panopa ali kumeneko. Mantha anga ndi akuti ndalama yochepa imene tili nayoyi sindidziwa ngati dokta angakwanitse kuyamba kupereka chithandizo. Peter, 20,000 naira. Olo pamene ndayinyamula yochepa ndikumva kulemera. 20,000 naira si ndalama yochepa. Mene zinthu zikuvutira panomu. Amayi 20,000 naira m'malo mwa 150,000 naira sikufika songakhale kota ya ndalama imene ikufunika. Ukutanthauza chiyani? 20,000 naira chimene ndichifake ndakhala ndikukuphunzitsa kuchokera uli mwana. Uziwerenga Bible limeneli. Mu Bible limeneli Yesu Kristo anatenga bread 5 ndi nsomba ziwiri ndipo anakwanitsa kudyetsa anthu 5,000.
kuphatikizaso azimayi ndi ana pamenepo. Waona pamenepo? Bredi 5 ndi nsomba ziwiri. Taona, imene ndinayo pano pani 20,000 naira, osati 5, 20, osati 5. Ichuluka imeneyi. Koma ndikhulupirira dokta amene uja, mmene namuonera muja, dokta amene uja ndiopemphera amene uja. Amayi, nthawi inake mmene mmalankhulira inuyo. Muzisiya kaye za chali chizikumbali ndikuyankhula za moyo pa dziko lino. Taonani, munthu ukhala mkhristu sikungamuletse yeye kupanga business yake. Amayi, ndikungopemphera kupemphera kuti ndalama zimene zakalandire ifandire ndi mantha ndalama yachepa kwambiri. Peter mwam. Peter khala ndi chikhulupiriro. Peter ndikuti ukhale ndi chikhulupiriro. Komanso tingoti Peter landira chikhulupiriro. Amayi ndi chikhulupiriro komosati muzimenezi. Taona dikira ndikuze. Ngati uli ndi chikhulupiriro munthu, ndikuti chikhulupiriro chaching'ono ngati njere ya mpiru. Tangoganiza mmene njere ya mpiru imakhalira kuchepa kwake. Ndiye pano tili ndi 20,000 naira. Ndidikira kaye ndikuze. Tamvera, chikhulupiriro chimene ndinacho mwa ine ndi chachikulu kuposa njere za mpiru. Ndipo ndikukhulupirira kuti zinthu zisintha. Ndidikira kaye ndikuze. Ngati ukudziwa kuti chilichonse imene uzilankhula pamenepo ndi chopanda mawu achilimbikitso, ndiye bwera usalankhule. Komanso panopa pa nthawi imene ndikupita ukhale ndi chilimbikitso. Tiye tizipita. Adadi, taona ni nena. Taona ni nena. Nena. Palibe aliyense hapa. Tamona ni nena we. Hey, mabompo. Ukuganiza kupita kuti kwewe? Ukufuna kumusiya mchemwali wako? Nthawi yake sinafike. Bwerera muthupi lako. Olebe, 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 wake up. Olebe, Olebe, wake up. Olebe, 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 wake up. Olebe, Olebe, wake up. Olebe, Olebe, wake up, wake up. Olebe. Bwerera muthupi lako. Nthawi yakuti upite sidakwane. Nthawi kuti udzapite kumeneko ikadzakwana udzapita. Pita. Olebe, uli bwinobwino? Olebe, Olebe, thupi lako linazizira ngati wamwalira. Olebe, uli bwinobwino? Ndili bwino sopano. Uyu wandipangisa kuti ndikhale ndi moyo. Ndi chani chimene ndikupanga pano? Ndiwe ndani? Ndiwe ndani wewe? Mulungu wanga ine. Ambuye wanga ine.